Takhu, nini mung kma? Aini mung khe Jonota Reang. Jonota Reang. Para khe? North Subhas Nagar. North Subhas Nagar. Khakchang Subhas Nagar. Oh, Khakchang ADC village ni. Oh, khe tao nung no keha kau sungnaima khe, miya wo je press meet wo ni kau no tui ye gbangma viral ong ha, abo ong ha lai thanngnai 16 tarik yo IPFT ni joining program wo nung no are mani mung sing sing ye joining ri ri ma bo gboi de. Aini mama khe ano call khe ha. Aro MLA songphai phuh wo. Khe nini ang si ya kho man se aini mung khe mama khe soi ha, hing sa ou. Soi ha, soi khe ang no call khe ha bung, hing khe nini soisih nai khe ang, aini le soisih nang ya, hing ha. Hing khe aini para wo tei keha aini mung dima Jonota Reang tong ou. Bini bsa mung khe Phejik Mpha. Kintu arphuh wo aro picture phnuh ya, mmung maha sei. Abo mmung maha khe jang bo Sodom pha mama bo Danela bo aini mmung. Aro khusing phi tong, soising phi tong khe aini mmung de. Hing ye ang khe ha jokhon ni press meet yo ang nuh ha, o, bo le ang ya, bo le ata sei, Phejik Mpha ata sei. Hing ye ang aro nchi khe ang si ha. Khe abo IPFT ni joining program wo nini mung soimo hing le abo le nung ya? Abo pho, abo khe ang aro soising haba khe aini mung hing ye ang khe choung ye aro press meet yo ang khe ha. Khe taoh le abo nung ya hing si ha khe de? Taoh khe ang ya hing si ha na khe. Abo le sbo hing yo? Abo khe Phejik Mpha bsa mung khe, hing khe aini mung di no Jonathan no bung pho Reang no. Nini nang para khongha de abo le? Para khongha no. Nouh pho 1 kilometer rao pho chik chal ya. Khe abo miya wo khe nung khe aboro nini mung soising mi hing ye je kau samo khe abo le nung le kroi ong ha na? Akhe de? Aro le present le ang tong ya, kroi. Mmung wo le tong ou hing no khna ou. Arpho aro picture wo nuhmo khe aini picture kroi khe, o, tei keha aini mmung di khe ma picture no khe, o, bung hing ye ang khe choung la ha. Arphuh wo je IPFT ni joining program wo mmung tongnaima nini mmung bai thanng ha, Jonathan Reang, arpho abo khe nung ya? Double mmung tong. Mmung double mi. Acha, asuh no. Acha, miya khe yo 16 October, Khakchang ADC village yo IPFT rao ni joining program, joining program mi. Khe aro nang no chung khnamo dei khe, fake aro surrender ri yag mi, yak sungsa ri yag mi, IPFT yo joining khe ri yag mi. Abo nini mmung wo khe mi hingmo bsa jora kau bai. Aini mmung wo khemo ang bagra se siruh ya, khe aini mmung list khe ye aro wo poh bera ye tong ou. Nini mmung kma? Jonathan Reang. Jonathan Reang. Kma kma bekhe nang mmung khrouhsuh no khe mi? Chung aro thanng ya ma, bagra si ya mani list khe ye tinamo se chini khrouhba, khrouhdouh, khrouhdouh ka ou. Abo pah bo, borao pah tongpai ou. Brang pho si ya mani, nije bagra si ya man se mmung soi ye tinang ye, aro MLA song phai thing yo se, bo pho aini brouh, Motha ni brouh, IPFT yo surrender ri mi hing ye, brang aro wo soising tinang ou. Copy sa mi. Chini Kanchanpur sub division wo je Tipra Motha party ong ye tang tongnai je leaders rao, asuh din din, sal sal, Tipra Motha yak kar ye IPFT ni separate state ni demand no hamyag ye phainai rao no nai ye bkha kruh ye, ebong chung le party bai thanngnai ha, akhe mo e brao ni sahka wo chung kauphi sanai nang ou, ebong jonogon no kauphi sa ya khe ebong bibranto khe ya khe chung le tre songothon kraoh khe kha ye rajniti tangmani sujug mai ya ong thanngnai ha hing ye uaingsouhmo bai brao, ya 18 tarik 10 mas 2021 Sombar wo keha press meet khe ye chini sahka wo ma sa ha je IPFT rao lai thanngnai 16 tarik 10 mas 2021 wo Khakchang ADC village wo, 16 poribar hing khe 53 voters brao surrender la mi hingmo le abo le kauphi sei, abo le keha fake sei. Are hing samo no tini yo chung party IPFT bai ye kauma phikhlai mi sei. Are khe ma ang boro sani choung bises khe chini party IPFT ni thing yo kunu fake kroi. Kunu fake kroi, taoh nrao bo tini, Dungur TV channel hing khe Srangchati TV channel hing khe tre tre YouTube channel ni deing yo tini chini press meet ni kaukma no je nai tongnai rao, nrao srai srai khe nuh nai, ebong lai thanngnai yo je chini surrender la thing yo, abo Jonota Reang yagnaiha, ang le aro le kroi, are hing ye bung ya wo je kau samo, bini khum dei yo pho no tini kau nanai, chini bo press meet ni madhyom bai yo no. Hing khe bini mmung kroi, apra tongma no lasing yag mi, ebong lasing ye, chini mmung lasing ye surrender ri ri yag mi, are hing samo, abo bung tini yo srai srai khe ma sakhlai nai, ebong nrao nuh nai. Taoh sraha ni bsing yo. Akhe bo ye, ang boro tre mungha bises khe sanchu. Brao chung no se, chung basu bukbima mthaima no tui ye samung tang tongmo no se fake hing ye jonogon no bul buja buji khe ri ni chu ong khe. Asol fake sbo samung tang tong, abo no mchi ni man bo panda wo ang jonogon no sahka wo sanchu. Fake samung tangnai le nai di hing, ang keha evidence phnuh nai. Lai thanngnai 4 tarik 10 mas 2021 wo Raima Valley hingma keha zaga. Aboro wo Tipra Motha rao surrender la mi. Surrender la mi, gbangma party yo kar ye joma phainai khe 24 family. Aboro brao rimo khe bo 460 voter se ri ou. Hing khe jodi yo chung fake hingma jinis no kau sa khe, bodei khe ma rao no se chung fake hing samai ou. Otherwise chung apra tongma ni fake hing samai ya. Hing khe tre mungha, ya ni je press meet wo chini sahka wo bises khe samo. Emon kau samo naha je, ang are khe naisao ye, emon ongkha wo afsus khe no ma tong ha. Mami hing khe, party chung jeba party pho no khelai, je jan hama. Ada khe national party khenai tong, ada khe regional party khenai tong. Jan jani party ni ideology juda. Kintu are pho nahimo le, jan jani ideology bai, jan jani jonogon no brekhe youh ri tinang nai, brekhe subida ri nai, ebong taoh wo kroi tongmo no brekhe buskang wo ti phai nai, abo dei khe ma splung naima ni uddesho ebong lokho no tui ye se jan jan party khe ou ebong leaders ong ye samung tang. Are pho leaders rao ni bsing pho bono odhikar ebong bono kortobbo. Odhikar ni loge loge kortobbo tong nai nang. Mami hing khe fundamental right are hing ye keha songbidhan no rimo tong, hing khe fundamental duties hing ye keha rimo pho tong. Abo no pho chung follow khe nai nang. Bises khe ya ni press meet yo keha chini honorable sub zonal ni chairman, Sri Ronendra Reang, bung je samo. Emon kau sa ha je chini 60 nong Bidhan Sabha kendro ni MLA chini brom nang Sir Prem Kumar Reang no emon kau sa mi, jahate hingsa jonot ni sara wo tre maha pho kroi. Ebong saohka tei kau samo ni sara tre maha pho kroi. Hing khe leaders ong ye samung tang tongnai rao sahka pho chung bono sanchu. Nung leader khe mani odhikar tong, odhikar tong no khe ou. Abo leader khemo ni loge loge nini kortobbo pho tong ou, ba nini duties pho tong ou. Leader rao ni sahka wo man soman rinai chung nang ou. Bung je kunu samung pho tang thou, Tipra Motha pho tang tong thou, IPFT pho tang tong thou, BJP pho tang tong thou, nini Congress pho tang tong thou, any political parties tang thou, arpho leader rao ni sahka wo keha man soman tong ou. Jemon chung nuh ou parliament rao wo, chini Sri, chini Rahul Gandhi, bung bai chini bortoman ni at present ni Prime Minister Sri Narendra Modi, brao emon batabati salai tong, debi sunglai tong, are pho keha man soman ri ye se brao kau sa ou. Man soman sara wo kunu kau sa ya. Akhe mo ya wo ang nai nuh mi, chini brom nang, chini Pranendra Reang, sub zonal ni chairman, MLA ni sahka wo, emon kma hinai saohslai tola brouh no kau samo dei khe ye, emon tutso brouh rao no kau samo dei khe ye, abo dei khe kau samo hna mi, akhe bo ye bodei khe ma samung tang ye tongnai, ebong bodei khe ma respect jinis ma abo kroi khe ye leaders ong ye samung tang tongnai rao ni sahka wo, ang aini party ni ong ye ba bektigoto ni ye ninda jana ou. Ar khe bo ye ang tre sanchu phi ou boro wo, emon